lagi sama Aye Jamile, si ondel-ondel yang cantik jelite. Di video kali ini, Aye kesel banget dah ami abang Baron, ami abang Kalip. Masa kemarin Aye ditakut-takutin ame layangan tengkorak? Padahal Aye lagi sakit juga. Nih dengerin suara Aye aja sampai masih bindeng ini. Tapi untungnya Aye tuh ondel-ondel yang pemberani. Hahaha. Ya udah, sekalianan aja layangannya Aye bawa kabur. Sekarang Aye mau nerbangin layangan ini sendirian aja dah. Kagak usah ngajak-ngajak Bang Baron abe Abang Kalip. Habisan Aye masih kesel banget sama mereka berdua loh. Ini dia nih teman-teman layangannya, bentuk tengkorak. No, lihat. Kalau dilihat-lihat, kalau Aye bilang sih sebenarnya kagak serem ini, malahan lucu. Bagus banget kan ini layangannya teman-teman. Mana gede banget nih layangannya, cakep bener. Nah, Aye pengen nyoba nerbangin nih layangan nih. Aye mau minta tolong babenya Kalip nih buat nerbangin nih layangan ya teman-teman. Teman-teman, Aye pengen nyoba naikin ya. Semoga bisa ya teman-teman Aye naikinnya. Nyoah. No, layangannya udah terbang no teman-teman. Cakep bener ya. No, tengkoraknya terbang. Wih, ada tengkorak terbang. Giginya gede-gede no. Hahaha, lucu banget, seru banget nih teman-teman. Ih.